Ih mơ̆ng năng kơnang năng ƀơ̆ng hơget. Ƀơ̆ng hơget anai. Anai kơ anai. Ñăm pui klă. Ih, tŏ brơi kâo mơ̆n, kâo mơ̆n ƀơ̆ng. Anŭn anai, anŭn anai. Ƀơ̆ng năng kơnang năng. Ih ƀơ̆ng năng kơnang kâo kuai năng tơ gih anai. Ih ƀơ̆ng mơ̆n kâo ƀuh năng kâo. Kuai năng kơ gih. Klâo gih ƀơ̆ng anai, kâo năng kuai năng ah. Hưt đĭ. Hưt đĭ ñăm anai nô. Tha tơ ƀă ană arăng ƀă, mă ñăm ƀơ̆ng kơ gơ̆ anai. Tơpai đơi kâo anai. Hă, đơi tơ tơl nô, hă, đơi. Weh, kơ jing anai mă kuñ. Lisa Poruka dơ̆ng dih. Yŭk si yat ka tŭ lĕ nit dơ̆ng. Mista Sina lĕ kơ tơ sin. Ñăm brăng sin. Ni. Ni nă krai ră ăm pơđak mơ̆ tơ. Dô ră. Nă krai nă, nă jĕ nă Yuan nă. Ni kơkai kơ ñu. Pơtih hmâo mơ̆n. Pơtih hmâo mơ̆n tih.